Sema mwana wa tatu mutombo ni mama chilanda moya bunani mugengo wa yangala chanda mubidika wena chonda mujogo byawo shibi studio ingénieur de son jamu benga bana mweka Zomo mu college bambi wakalanga mutambo mubibila gadama wa mwambuye tumbo wa pumbu bala kabidi munyi moya wakakwata banasa kufana byanza byandi ni benge fonda ni benge mwandiga bwaye ni benge migaga bwangu sobela kwetwe tatwane tumbo wa beya mbonje la mamujimo ni benge misambu ya kutamba tungimbe tambyane oho banyi basweni bandonde mwabyanga biga bwaye na kufwe kana metu bangu mabamba ne bayakonga matakunya yako bakati mabuye mukutu wamba tubalo jilono kono mbongo na kufwe byanye ni benge katafia mbongo Charles abuya wudi mutumbe tumbe dekanya wa mutumbu wa ndombe na byanye wakakwata banazo kufana ne byanza byanje kula mwaba numayanga dama wa mwambuye mesomba kajebila mamuji mutatu kuja mwaba niende na mwaji wa mudesa mudela nyonga wa mwamulambe wataba ya yanga bena bita babwebe nimbenga migaga mwangu somela kwetwe tatwani bombonga idi yabe bodolera idi yaba yakabwa idi yabe kadafia mbongo chimpamba